Gale-gale, gabe boi tegap tarlumobi bapak kan. Hata ni ise nangkin, hata ni tulangmu do i. Jadi hami pe ro sian bona pasogit merasa beruntung. Karena apa? Inilah yang pernah kami lihat, asam di gunung, ikan di laut, akan bertemu dalam kuali. Ndang songon na mangalo padengke, balias i. Hami las sian rohanami di ulaon sadari on. I ma na berlayar ho tu Pulo Natuna, dapotmu ma borungku si Romauli. Mudah-mudahan rumah tangga kalian jadi rumah tangga panutan bagi kita masyarakat di keluarga besar Sitanggang, keluarga besar Sitinjak tarlumobi ate. Menjadi keluarga yang berkat, supaya anak-anak muda jadi mau menikah karena kalian jadi keluarga panutan bagi kita manusia, terlebih di tengah-tengah Tuhan, ya. Jadi songon on, ro do hami Wildi dohot ho boru. Au ingotongku do endemi. Ho nangkin marende kan? Ingotongku do ho. Jangan cuman di Batam ini. Aku pesan sama boruku, harus pulang dulu ke rumah ompung yang di kampung. Kampung Tapian Nauli. Bilang sama mertuamu ya. Kalau tidak mau nanti saya yang bilang sama amangboru. Kalian jangan lupa harus datang ke kampung Pulau Samosir ya. Karena sudah baru dua pulau yang kalian kunjungi. Nanti kalau dapat ketiga Pulau Samosir, pasti rumah tangga kalian jadi rumah tangga panutan bagi kita semua. Jadi dison adong ro do hami laho pasahathon ulos na ganjang sitanggo rambu. Molo hami memang sengaja do Wildi dohot di ho boru, kami beli ulos ini harga murah. Kenapa kami beli harga murah? Supaya Tuhan memberi kalian rezeki murah setia, ya. Tapi jangan lihat nilai ulos ini. Percaya kalian, ulos simbol, harus ingat. Dan kepanjangan ulos itu, unang lupa oloi sipasingot. Ya. Pada saat hari ini, semua yang hadir pada saat ini, kami sebagai saksi. Sebagai saksi untuk pesta pernikahan kalian, ya. Kalau kalian tidak bahagia rumah tangga, pasti kami pendek umur, tidak panjang umur lagi. Harus keluarga yang bahagia, biar panjang umur Bapak, senang perasaan keluarga besar Sitinjak dengan Sitanggang, ya. Jadi songon dok natuatua, hauma na martangkatangka, denggan ma i nigadugaduan. Sapala naung diula hamu na marrumah tangga, ingot hamu, ingkon tongtong ma hamu marsiajuajuan da. Sidangka ni arirang na peak di ginjang ni batu. Rumah tanggamu na so jadi sirang, tondimu tongtong mian di jabu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i tong sahat tu na saur matua. Parjolo mauliate ma tadok tu Amanta Debata, di siala basana do di partingkian on boi hita pajumpa di bagasan las ni roha na sian Tuhanta i. Jadi di amangborunami, keluarga Sitanggang, keluarga besar Sitanggang songon i nang keluarga Sitinjak ate, grup Jambi ate. Jadi di gokhon dohot joujoumu, ro do hami dongan tubumu na adong di se-Kota Batam on. Molo tung songon on pe parrohanami di hamu dongan tubunami na sian Jambi dohot na sian bona pasogit, uli las ma roha ni dongan tubunami ate. Jadi songon i nang amangboru, di dia amangboru? Ai isi ma ho. Aba, isongkon tong jongjong ho, ai ro angka tulang. I do. Ison do jongjong amangboru, mangkundul isi. Jadi mauliate amangboru. Di las ni rohamuna i, ro do hami marhitehite gokhon sian tulang. Parboru hami tong, songon i ma dohot sian punguanta se-Kota Batam dohot Bengkong. Amangboru, tangkas pe i tu hami na saleleng on, memang nga marumur amangboru. Alai alani uli ni basa ni Tuhan i, di ari sadari on nga tamba pangkatmu, jala tu sehatna ma ho. I ma tangiangnami sian tulangmu saluhutna adong di Kota Batam on. Jadi amangboru, ndang ganjang sidohononnami, hamauliatehon ma tu Tuhan i, asa adong didok ni situatua ma dohonon. Aru te, horbo. Aru te. Andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombo. Penggeng saur matua ma ho amangboru. Paihutihut pahomphu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma sipasahatonnami amangboru. Jadi songon i ma si Willy ate. Mungkin Willy lobi hurang do ma ndada tulang kan. Pos rohanami, tangiangnami, sai anggiat ma keluarga na berbahagia ho bere, dohot borunami on. Jala mabiar ma bereng Tuhan, holan i do. Baen ma keluarga on gabe keluarga na mambaen las roha ni keluarga besar Sitanggang, suang songon i ma nang keluarga besar Sitinjak dohot na humaliangna. Jadi i ma na boi hupasahat, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. On pe partingkian on hupasahat ma, tu dia ma muse ujungna? Oh, sektor. Songon i nang tu dongan sahutanami na sian Batu Aji. Asa mangarade hamu, di hamu dongan sahutanami. Tuhan, mauliate di tongatonga ni punguanta sadari on. Jadi sidohononnami sian BPH sektor Bentong, parjolo, selamat menempuh hidup barulah untuk pengantin baru. Jadi di hamu pe hela dohot boru, hamu saonari nga udah disatukan Tuhan, udah dipersatukan. Jadi sekarang Rosmida Ernita ya, kamu udah jadi orang Batak. Dalam orang Batak itu cuma satu kali pernikahan. Jadi kalianlah yang menuntun hidup kalian, keluarga kalian yang menjadi keluarga yang satu untuk seutuhnya, untuk selamanya. Jadi kiranya Tuhan memberkati, selalu memberikan kalian kesehatan, apa yang kalian inginkan. Itu yang bisa sampaikan dari Ketua BPH sektor Bengkong. Jadi di kita juga ada kumpulan marga Sitinjak se-Kota Batam, begitu juga sektor Bengkong. Mungkin kalian bisa masuk ke kumpulan kita untuk hari-hari berikut. Ya. Jadi songon i di hamu borunami, di tangiangnami sian tongatonga ni punguanta. Penggeng saur matua ma ho amangboru di ariari na mangihut. Ganjang ma umurmu, sai dipasupasu Tuhan ma ho, dilehon Tuhan umur na ganjang. Jadi ndang pola ganjang dohononku, sian tongatonga ni punguanta, sian sektor Bengkong. Adong do tapatupa anggaran dasarta. Rap do hita na uju i patupatupahon i. Jadi otik so sadia pe na boi patupa punguan sektor Bengkong, ba sai godang ma pinasuna, pasahat ma bendahara. Ndang, pasahat ma langsung. Siap tu alana tu amangborunta do na masuk punguanta. Jadi i ma na boi pasahat hami, ba manguduti ma, mauliate. Nga singkop be ate. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. I ma di na marlas ni roha hita. Gok ni ari sahat tu partingkian on las rohanta. I ma di na mangudurhon, i ma di anakkonta na patupa parrumatanggaon na imbaru di partingkian on. Tu hamu amangborunami, dohononnami do, sai dipasupasu Tuhan ma hamuna, dilehon Tuhan ma hahipason. Asa songon didok na matua i ma dohononnami. Andor halungka ma ninna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Pengpeng ma umurmu sahat na marnini sahat na marnono. Dipasupasu Tuhanta. Nang tu hamu na dua, tu hamu na dua, dohonon do tong, molo na jolo i dua dope hamu, sonari nga gabe sada be. Jadi tu ho do ba, alana ingkon tu ho do dolhononhon dang i, ho do dolhononhon. Ingkon ajarionmu do da ba, ingkon songon ripemu angka di sihabatahon. Jadi angka songon paradaton asa tong mangihut, jala ingkon aktif do ho. Ingkon aktif do ho asa boi mangihut imana. Unang gabe imana mangajari ho tu ari marsogot, alana godang do songon i. Na harusna siajaran gabe diajari. Hape ingkon na mangajari do harusna. Jadi pos do rohanami sian dongan sahuta kapling baru, na ingkon boanonmu do tu angka na uli na denggan, i ma keluarga na baru, asa tongtong hamu dipasupasu Tuhan. Dohonon ma i tu hamu na dua, songon nidok ni na matua i, napuran tanotano ma inna rangging masiranggoman. Badanmu ma antong na so jadi sirang, tondimu hot marsigomgoman. Jadi partingkian on adong diboan hami tong ulos sian hami dongan sahuta, dongan sahuta na adong kapling baru. Tung songon i pe na boi taparsahat hami, las ma rohamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimu. Tuhan ma na mamasumasu. Mauliate, hupasahat hami ma tu hamu muse maningkopi. Mauliate ma di dongan sahutanami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Jadi tu amangborunami, apala di partingkian on amangboru, las roham. I ma na taboto tangkas di bagasan sadari on, na taboan berenami, i ma ianakkonmu nang parumaenmu, i ma borunami tu bagas joro ni Tuhanta, na mambentuk keluarga baru amangboru. Di siala ni i, di las ni rohanta on amangboru, sai dalanmu ma on gabe ganjang ma umurmu, pengpeng saur matua ma ho amangboru, annon paihuthut pahompum marhite anakmon dohot parumaenmon, i ma helanami nang borunami. Jadi i ma tangiangnami tu ho amangboru. Da amangboru, las ma roham. I ma di haroronami, apala di tingki on i ma Toga Sitinjak se-Kota Batam, amangboru da. Tangiangnami ma tu amangboru asa boi marsogot haduan, boi be hita pajumpang marlas ni roha da amangboru. Jadi untuk hela kami sama boru kami, boru Sitinjak. Jadi tadi udah menerima pemberkatan dari gereja. Jadi sakral perkawinan itu. Jadi kalau bagi Kristen itu, ya boru ya, perkawinan itu hanya sekali. Itu makanya tadi kalian berdua berjanji. Kalian bukan berjanji sama pastor, bukan. Berjanji sama Tuhan bahwa apa pun yang terjadi, kalian harus tetap satu ke depan. Ya. Apa pun yang kalian alami, suka maupun duka, kalian harus tetap bersatu, ya. Jadi kalau Kristen itu bilang, tidak ada yang memisahkan sebuah perkawinan kecuali maut, katanya. Kematianlah yang bisa memisahkan kita dari pasangan kita. Itulah prinsip Kristen, ya. Semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang bisa jadi panutan ke depan. Jadi datanglah ke tengah-tengah Toga Sitinjak. Ya, kita sudah berbahagia. Begitu juga ke Sitanggang, ya. Keluarga besar Sitanggang, keluarga besar Sitinjak hari ini berbahagia atas pernikahan kalian berdua. Jadi semoga Tuhan memberkati keluarga kalian, apa pun yang kalian lakukan tetap dalam perlindungan Tuhan. Itulah doa kami. Jadi di bagasan tingki on huboan hami do ulos sitorop rambu. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Songon dalannami ma mambuat tangiangnami tu Tuhanta, asa dipasupasu Tuhan ma keluarga ni helanami dohot borunami. Suang songon i di amangborunami, amangboru, adong do dipatupa punguanta se-Kota Batam, Sihumisik, au pe ndang huboto manang songon dia, ititip bendahara nangkin tu au. Jadi di tingki on pe amangboru, pasahatonku ma jolo tu ho ate, sebelum hupasahat hami ulosnami annon tu hela dohot borunami ate amangboru. Jadi, ina ma ra, ise ma hita maminta gondangta? Ha?